Ay, dijiste chiste bonito. Ah, chiste bonito. Oye, ¿qué te parece este chiste bonito? Hay un chiste bonito. Un cubano le dice al otro, oye, chico, ¿quién es el que anda diciendo que tú hablas como metralleta? Dice el otro, este que está acá atrás. De chiste blanco para la jefa, échaselo blanco. De cubano es bonito. Échaselo blanco a la jefa. Le dice un cubano al otro, ¡una boa! ¡Una boa! Y se arriba los novios. ¡Qué bonito! Mira, la señora empieza a reírse. Uno muy tierno. Bueno, no sé si lo van a... Bueno, chicos, ahí va. Este era un pollito. Un pollito. Este era un pollito que se llamaba Resistol. Un día pasó enfrente de un Conalep y que se lo chingan los alumnos. ¡Qué bonito chiste! ¡Brian! ¡Brian! Estás bien pendejo, güey. ¡Chinga huevo, Nico! ¿Para qué te pollito, cabrón? ¿Sabes qué fue lo único malo que todos traen de Conalep? Perro. Vamos, saludos. Yo me llevo uno de un pollito. Está bonito, es blanco, bonito, tierno. Va. Es de un pollito que respiraba por el culo. Y un día se sentó y se murió. Ah. Se ahogó. Te presentamos a la jefa, es Doña Verdugo. Mi mamá, güey. ¡Ay, no mames! ¿Qué pasó, jefa? ¿Qué hace usted aquí? ¿Están chingando estos güeyes? Perdón. No, espérate. Ella era la que nos estaba chingando. No, güey, más respeto, cabrón. No, porque la ven así, medio gordita, no mames. A mí me gritó, pinche perro puto. Sí. A mí me dijo, regrésate por donde viniste. ¿Qué culpa tiene la papaya de mi jefa, cabrón? No, acá ya no cabes, güey. ¡Por eso, güey! ¡Papá, ya hago la fila! ¡Ah, pero sí, guacal, güey! ¡Gritó, regresen a Keiko! ¿Ah? ¿Qué? ¡Regresen a Keiko! Señora, felicidades. ¡Nada más le va a dar paletas a las mujeres bonitas! Quédate con tus paletas. ¡No mames!